Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Sejam todos bem-vindos, tá? A minha humilde casa, tá bom? Pra quem não me conhece, meu nome é Amanda, tenho 30 anos, sou uma mamãe de 4 crianças, tá bom? E o vídeo de hoje, gente, vai ser aquele videozinho de faxina pesada na cozinha, tá? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, gente, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, deixa o gostei aí, tá? Comenta, gente, comenta bastante nesse vídeo, tá bom, pessoal? Para ajudar no engajamento, para que esse vídeo possa chegar a mais pessoas e assim a gente conseguir crescer, né, gente? Esse canal aqui, né? Com fé em Deus, gente, vai dar certo, né? Já tá dando certo e é isso. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês, né, aqui o que eu vou fazer na minha cozinha. Eu vou passar um paninho aí na minha geladeira, né, um paninho com veja, né, pra tirar essas manchinhas, né. Vou lavar esse chão aí, gente, que tá encardido, né, tá precisando daquela esfregada, né, com gosto. E também, gente, tem o meu armáriozinho aí, ó, que eu vou passar um paninho também com veja, daquela organizada, né, que eu adoro ver o meu armário bem organizado, né, com as minhas coisinhas rosas aí, adoro. E o banheiro, pessoal, o banheiro tá precisando, sabe, daquela faxina super pesada aí, que o banheiro encardido, meu Deus do céu, pra deixar limpinho, cheirosinho, do jeito que a gente gosta, né, pessoal? Ignore, gente, se surgir algum barulhinho de choro aí, que é a minha filha, tá? Minhas filhas, às vezes, né, me atrapalham na minha narração, mas tá tudo bem, faz parte também. E eu vou organizar esse prateleira. Ah, meu Deus, não vai sair, gente. Vou organizar, tá, gente? O banheirinho aí. E é isso, gente. Espero que vocês gostem do vídeo. Fique até o final do vídeo, tá bom? Me acompanha aí nessa faxina aí e vamos embora! I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago,
but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. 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 I just need
left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. Prontinho, pessoal. Esse é o resultado final aí, gente, da minha cozinha, tá, gente? O chão tá limpíssimo, essa cozinha tá super cheirosa. A melhor sensação que tem no mundo, gente, é a sensação da limpeza, né? Não tem coisa melhor. A gente se sentir bem num ambiente, né? Cheiroso, limpinho, tudo nos seus devidos lugares, a organização. Enfim, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esqueça de deixar seu like, seu gostei, seu comentário, que é muito importante, tá bom, gente? É muito importante vocês interagirem aqui comigo, vocês compartilhar, né, o que vocês acharam do vídeo, porque isso gera engajamento, né, gente? Vocês sabem. Então é isso, gente. Olha o resultado do banheiro aí, limpíssimo. É cansativo. Faxina é sempre cansativo, né, gente? Mas no final é recompensador, né? A gente sentir esse cheirinho da limpeza, cheirinho de coisa organizada, enfim. Tá bom? Eu espero que esse vídeo tenha inspirado vocês aí, gente, a fazer uma super faxina na sua casa, na sua cozinha, no seu banheiro. É um vídeo simples, minha casa é simples, mas foi tudo feito com muito amor, tá bom, gente? Eu vou ficando por aqui, um grande beijo, um super abraço em cada um de vocês, gente. Se eu pudesse, eu abraçava todo mundo. Tá bom? E é isso, gente. Tchau, tchau e até a próxima.